Tini Baba Goria ni salo tini hai hai sarikni jorao nobar sibinai tini ban kundri phainai kwbangma thaio buphang waphang bainai lamao kwlaijak. Amo hai kheno Bisramganj amchaio kwbangma thaino nok huk baijak, thalik buphang rok baijak, kwagwi thangkha nokni chalok bebak talang thangkha urinai nobar rok lama muthupjak thangnani sep sap kwrwi lukurok abo prosason rok je naikini khai tongnai rok borok bwswk jora twi o samungno taratari jonosadharon thangnani bagwi himnani bagwi sep sap khlai rwi man joto sombob borok je laisui tongmani thana tongmani time mote. Amo hai kheno lukurok bo okhorlaijak lamao buphang waphangno tanwi nonani bagwi nai tongdi choya kwrwi chini mangpili o. Ni horo nobar phainani nok bai thangkha. Chwng kwrwi borok, kwrwi borok, Amtoli, Amtoli panchayat. Chwng kwrwi borok sorkar thani chwng help sano sajjo. Miya koita rogo mo abo wngkha? 6ta rogo ba 6:30 rok nai ta. Gai nukhung, nukhung rok bebak no swbai kwlang thangkha? Kubui to bebak koboi twlang thangbai horo. Nangmo tam panchayat? Sinmo Amtoli. Amtoli panchayat, Amtoli bisi. Hwnkhe para hwnkhe? Twichangma para. Ward number bwswk? 1 number. 1 number ward. Hwnkhe nwng tei sorkar wng thani? Sorkar thani ang help sano sajjo. Kwrwi borok samung khlai chanai. Nukhung kopal ano wng tongma kha. Miya tamo wngkha? Kothor kha. Nukhung khu talang thangkha. Norok jemon kapala mela hai kang thangma kha. Thusi maliya tini. Watwi sijakma. Oh, watwi phainai nor phainai nukhung khunchil rok khlai tongma kha. Hingkha hingkhe ano logini bo keresi choliya. Ang mani mokol sung ta. Hingkhe miya horni koita rogo nobar phaikha namo? 6ta 7ta rogo da? 7ta rogo. Hingkhe tao sorkar ni thani tam nai no? Eko tam khainai ba logini bo choliya hingkha ba abo kisa khajor kisa rok bai ta. Hingkhe tei watwi phaikha hingkhe nini miya horo thwi manliya? Bebak bai sijakma thusi maliya. Bai kok makya kapala mokla khlai. Hingkhe. Makya. Oh, nongmo tam para? Twichangma. Ward number bwswk jwla? 1 da? Ward number 1 Amtoli bisi.